qab uas thaum Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd tau raws qab mus pab tau Muam Nkauj Seem, thiab muab tus txiv huab tais zaj nab zaj liab nrog rau nws leej tub hlob tua tuag tag, ces lawv kuj tau tawm rov qab los mus txog rau tom ntug dej, los mus txiav xyoob tsuag tsuag coj los mus ua tau ib lub phuaj, thiab caij hla tus dej ntawd rau sab tid. Nyob rau sab tid ces txawm yog hav zoov txwj hav zoov laus hav zoov nuj xiab, ntoo ces loj loj tas zog luaj phawv luaj kav tham liab. Nyob rau sab ntug dej sab tid ntsia los mus rau txoj kev, mas ua cas txawm yog tib txoj me kev nphov nphov tas zog. Nyob rau hauv plawv kev ces muaj cov nplooj xyoob nplooj ntoo poob zeeg ntshaws daj rhuv puv nkaus txoj kev. Ho nyob rau ob sab ntug mas tej me hmab tej me nroj tsuag ces yeej fab hnyo ntxoov nyos los mus rau txoj kev xwb. Thiab txoj kev ntawd mas ntxim li twb tsis muaj neeg dhau los mus thaj tsam li plaub tsib lub hlis li lawm ntag. Ces Tub Xob lawv thiaj li tau taug txoj kev ntawd los mus tib pliag ntshis xwb, ua cas txawm ntsib muaj tsib rau tus tub hluas, tib co tub hluas Hmoob plaub ntev ntev rau puag nram xwb pwg, taug kev ua nplooj qhuav mas nrov rhuj rhuaj tuaj txog rau tom hauv ntej. Tub Xob thiaj li tau hais rau Muam Nkauj Seem thiab Tooj Sua nkawd hais tias, cov tub hluas tod zoo nkaus li yog Hmoob sub, cia peb sim noog lawv seb lawv puas paub es txoj kev no puas yuav mus tshwm rau lub zos Dej Ntsuab. Ces thaum Tub Xob lawv los mus ntsib kiag cov tub hluas Hmoob ntawd, Tub Xob thiaj li tau hais tias, thov txim os cov kwv, nej yuav tuaj mus dab tsi? Thiab nej puas paub es txoj kev no ntxim li puas yuav mus tshwm lub zos Dej Ntsuab? Ces thaum Tub Xob tau hais li ntawd tag, cov tub hluas Hmoob sawv daws thiaj li txawm sib sib ntsia. Muaj ib tug rov qab teb rau Tub Xob hais tias, twb yog peb tseem tab tom npaj yuav tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus xwb, ho nyob li ntawm txoj kev no mus tshwm kawg, tab sis yog yuav mus qhov no rau nram lub zos Dej Ntsuab, mas ntshe yuav siv sij hawm mus thaj tsam li ntawm ib hnub thiab ib tav su ntawd thiaj li yuav mus txog. Ua yog li ntawd no nej nyob qhov twg tuaj, thiab nej yuav mus dab tsi rau nram lub zos Dej Ntsuab? Tus tub hluas Hmoob ntawd kuj txawm rov qab noog Tub Xob lawv li. Ces Tub Xob thiaj li rov qab tau teb hais tias, twb yog peb tuaj rau puag pem lub zos Tiaj Ntoo Qaub tuaj, thiab peb tuaj no mas yog peb yuav tuaj mus xyuas kwv tij rau nram lub zos Dej Ntsuab xwb. Ces Tub Xob lawv kuj txawm los mus nrog pab kwv tij Hmoob no sib tham ob peb nyuag lo li ntawd, nyias kuj txawm dhau nyias los mus lawm. Thaum uas dhau plaws los mus lawm xwb, Tub Xob mam li rov qab ras dheev txog hais tias, ab, ua cas twb los mus nrog lawv tham li ntawd es txawm cia li tsis nco qab noog lawv hais tias ua yog li ntawd no lawv nyob qhov twg tuaj thiab ne. Ces Tub Xob mam li nres nrees thiab tig los mus rau nram qab no, pab tub hluas ntawd twb los mus ploj zom zaws tseem tab tom ua nroj co nto cia xwb. Tub Xob kuj txawm xav hais tias, ab, kav liam los mas, tsis nco qab noog lawv twb dhau tas lawm. Nyaj li cas los tej zaum lawv tej zej zog yeej yuav nyob tsis deb rau tom kwj ha los yog tom tw roob tod xwb, txog txij lawv twb tuaj nrhiav noj nrhiav haus txog tej no lawm os. Ces Tub Xob lawv sawv daws mam li taug kev dhau los mus. Ua cas thaum lawv los mus mas nyob rau txoj kev, ces txawm muaj cov ceg khaub los cov ntsis xyoob ntsis ntoo qhuav poob rau puag saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo los mus rau txoj kev. Muaj tej lub ntsis ntoo qhuav ntshe yuav ntev thaj tsam li ob los yog peb dag, yeej los mus tsuab los mus tsuam, los mus thaiv tas txoj kev ntawd li lawm. Koj los mus txog mas yuav kom mus tau, ces yuav tsum tau lug qab ke los yog qaum kev los mus xwb. Tab sis ua cas Tub Xob lawv ntsia cov hneev taw los cov lwg, mas cov tub hluas Hmoob ntawd lawv los mus txog rau ntawm lub ntsis ntoo ntawd mas tsis yog lawv lug qab ke los yog qaum kev na. Zoo nkaus li lawv los mus txog rau sab tod ces lawv txawm cia li tib plhaw hla dhau plaws lub ntsis ntoo ntawd los mus rau sab tom no xwb. Yeej pom lawv cov hneev taw uas dhia sab tod los mus tsuj sab tom no, mas ua rau av tawm liab ploog, ho cov me nyuam nroj tsuag ntawd ces yeej tuag lwj ntxaws cia li ntag. Tub Xob kuj txawm xav zoj siab hais tias, ab, ua cas pab tub hluas Hmoob no yuav mus txawv tag npaum li. Lub ntsis ntoo no loj thiab ntev tag npaum li no, es lawv muaj tsab peev xwm tuaj yeem dhia sab tid los mus txawb ntua rau sab tim no ntag. Ntshe tsam lawv lam tsis yog neeg pob, los yog tias lawv yog neeg tiag no mas ntshe lawv yuav muaj zoo tes taw txuj ci heev lauj. Ces Tub Xob los nws tsuas xav li no xwb, nws kuj tsis hais li cas rau Muam Nkauj See nrog rau Tooj Sua nkawd thiab. Ces lawv sawv daws txawm cia li lug rau sab qab ke nrad los mus lawm. Ua cas lawv los mus txog ntua rau ntawm lub me nyuam kwj ha zawj, qhov ntawd mas txawm ua kwj deg kwj ha tab sis yeej tsis muaj dej li, tus kwj deg ntawd ces qhuav qhwb qhawv. Nyob rau ntawm tus kwj deg ntawd mas txawm muaj ib tsob niag rab ntoo tsis luaj thaj tsam li ib puag ntawd, vau los mus lav kiag lub kwj ha ntawd sab tim no rau sab tid. Ces txoj kev no mas txawm nkag kiag yav qab ca ntawd los mus rau sab tid lawm. Ces los mus txog rau ntawd txawm pom pab tub hluas Hmoob lawv cov hneev taw, mas ntxim li lawv tuaj txog rau ntawm lub kwj ha no ces lawv cia li tib plhaw sab kwj ha tid los mus tsuj nkaus rau saum tsob rab ntoo ces tib plhaw rau puag tom plawv los mus txawb ntua rau sab kwj ha sab tim no xwb. Yeej dhia li ntawd los mus tsuj mas ua rau av ces khi rhe tshiab khwb khiv, hneev taw ces loj zog rau sab tim no ntag. Ho ntsia los mus rau saum tsob tsab ntoo qaum ntoo, los mus tsuj tsob niag ntoo ntawd mas yog ib tsob niag ntoo lwj lwj tas zog, ntoo po po lawm. Los mus tsuj cov ntoo saud mas yeej ntais tshiab khiv, ntsaum kab rwg mas tseem tawm nkag dawb vog ntag. Tub Xob mam li ua twb zoo saib rau ntawm qhov chaw uas lawv dhia rau puag tom tsob niag qaum tsab ntoo qhuav los mus tsuj rau ntawd, ua cas txawm pom hle ib co me plaub mas dub vog, tib co me plaub txheeb txheeb tej txoj me ntxhib khuav poob rau ntawd. Tub Xob thiaj li txawm khaws nkaus tau ib txoj coj los mus saib. Au, txoj plaub no mas tsis yog plaub hau neeg na, yuav tsum yog ib txoj plaub uas yog ib tug tsiaj dab tsi lawm. Mas ntshe pab tub hluas puag ta peb ntsib rau tom kev tod yuav tsis yog neeg lauj. Ces Tub Xob thiaj li tau hais rau Muam Nkauj Sae thiab Tooj Sua nkawd hais tias, peb sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab xyuam xim tshaj no na. Tej zaum pab tub hluas puag ta peb ntsib tod tsis yog neeg lawm. Tub Xob hais li ntawd tag nrho, ces lawv sawv daws kuj txawm nqis lias los nkag yav qab cav ntoo lwj ntawd thiab ntab ha lias tawm plaws rau sab tid xwb ua cas txawm hnov zoo nkaus li tej me nplooj xyoob nplooj qhua nplooj ntoos, nrog rau cov me nyuam ceg khaub ceg tsuag luaj ntiv tes ntiv taw ntawd, hnov poob nrov rhij rhuaj rau puag saum ntsis xyoob ntsis ntoo los mus. Ces Tub Xob mam li xam ncig pes lees los mus rau cov ntsis xyoob ntsis ntoo ntawd, ua cas yeej pom ntsis xyoob ntsis ntoo mas co ua zog txoog, tab sis nyob rau saud ces ntxhov ntxhov tas zog, hmab ces ua nreeg hna xwb, koj yeej ntsia tsis pom tias xyov muaj dab tsi nyob rau sab saud li lawm. Ces Tub Xob los nws tsuas xav hais tias tej zaum ntshe yog cua hlob, es thiaj li ua rau tej me nplooj xyoob nplooj ntoo qhuav los yog tej nyuag ceg khaub ceg tsuag ntawd poob los mus xwb, nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Yog li ntawd ces Tub Xob thiab Muam Nkauj Sae lawv thiaj li tau maj nroos taug kev ceev nrooj dhau los mus lawm. Mas nyob li ntawm pab tub hluas Hmoob uas puag ta lawv los mus ntsib rau puag tom tog kev tod, mas yog tib pab liab twm hawj xwb. Tab sis lawv tsis yog ib co liab dog dig, cov liab no yog ib co muaj zoo tes taw txuj ci, los yog ib co dab lawm xwb. Ces thaum uas pab liab no los pom Tub Xob lawv, pab liab no thiaj li tau yees siv thiab txia los mus yog neeg, es yuav los mus nrog Tub Xob lawv tham. Thaum uas nrog Tub Xob lawv tham es Tub Xob lawv dhau plaws los mus lawm, ces pab tub hluas Hmoob no twb rov qab yees siv thiab txia los mus yog tib pab me liab twm hawj, tib co me plaub dub nciab ntxhib khuav, kaus ces daj rhuv ntse ntsuav, qhov muag ces dub nciab ci nplas, tej tug me mas tseem loj tshaj neeg lawm thiab. Rov qab nce ua ntoo ces co qig txoog rau puag saum ntsis xyoob ntsis ntoo, raws Tub Xob lawv qab los mus lawm. Vim yog hais tias pab liab twm hawj no lawv tau los mus ntsib Tub Xob lawv los mus pom Muam Nkauj Sae, mas yog ib tug neeg zoo nkauj ntxim hlub ntxim nyiam heev lawm. Es pab liab no lawv thiaj li tau raws thiab soj Tub Xob lawv qab los mus. Yog thaum zoo hwv tsam, ces lawv yuav los mus coj los mus nyiag kom tau Muam Nkauj Sae coj mus rau lawv tus txiv huab tais liab. Ces txij thaum uas Tub Xob lawv tau ntsib pab tub hluas Hmoob los yog tias pab liab ntawd dhau los mus xwb, pab liab ntawd txawm cia li soj ntshis thiab raws nraim Tub Xob lawv qab los mus li lawm ntag. Yeej ua rau tej me ntsis xyoob ntsis ntoo ces co ua zog txoog lawv qab, tab sis mas pab liab no los lawv yeej tsis pub kom Tub Xob lawv pom pab liab no li thiab. Ces Tub Xob lawv twb los mus lawm ib nyuag pliag ntev loo, ces lawv tau los mus txog rau ntawm ib tug me nyuam dej kwj ha. Tus nyuam dej no tsis loj pes tsawg, ntshe tsuas tob txij li plab hlaub, muaj tej ntu ntshe vov qaum taw xwb. Nyob rau hauv tus nyuam dej mas muaj cov pob zeb luaj qe qaib qe os los mus rau luaj nrig, los yog tias luaj tais luaj tog zaum, mas tshwm dawb pes vog raws tus dej ntawd nce toj rau puag pem hauv, thiab raws tus dej ntawd nqis hav rau puag nram qab deg lawm. Tub Xob lawv los mus txog rau ntawd txawm pom tus dej ntws ntshiab si, ces Tub Xob thiaj li tau hais rau Muam Nkauj Sae thiab Tooj Sua nkawd hais tias, peb los twb los mus lawm ib tav su dua no, tsam no lub hnub twb yuav pib qaij lawm thiab. Yog li ntawd ces peb los mus nrhiav chaw thiab noj su tas tso peb mam li mus txuas ntxiv. Ces Tub Xob lawv kuj txawm los mus ntxuav tes ntxuav taw ntxuav muag tsuag tsuag rau ntawm ntug dej ntawd tag nrho. Lawv kuj txav zog los mus ntshe yuav deb thaj tsam li ob lub qua tsev rau pem toj, uas yog muaj ib tsob niag ntoo loj loj ntxoov nyos nyob rau pem, nyob rau qab ntoo mas du lug xwb. Tub Xob kuj txawm tau hais rau Muam Nkauj Sae thiab Tooj Sua nkawd hais tias, cia peb los mus noj su rau pem tsob niag qab ntoo pem. Ces thaum lawv twb los mus txog ntua rau pem tsob qab ntoo thiab zaum nplawg ntia rau pem lawm, Tub Xob mam li nco dheev txog hais tias ua cas lawv tsis nco qab nqa ib qho dej coj los mus haus ntxuag mov lawm. Tub Xob thiaj li txawm npaj yuav sawv mus nqa ib qho dej rov qab los haus ntxuag mov. Ces Muam Nkauj Sae thiaj li tau hais rau Tub Xob hais tias, koj yuav mus dab tsi os? Tub Xob kuj txawm hais tias, peb tsis nco qab nqa dej los haus ntxuag mov lawm, es kuv yuav rov qab mus ce qhov dej los rau peb haus ntxuag mov xwb. Muam Nkauj Sae kuj txawm hais tias, yog li ntawd no ces cia koj nrog hlob nyob twj ywm rau ntawm no, es kuv mam li mus nqa. Muam Nkauj Sae thiaj li sawv tsees thiab ncaj qha los mus txog ntua rau nram ntug dej, tseem npaj sawm sim yuav los mus ce dej xwb, tab sis mas nyob rau ntawm ob sab ntug dej ntawd no mas cov ntsis xyoob ntsis ntoo kuj txawm rawv nris thiab ntxoov nyos los mus rau hauv. Ces ua cas Muam Nkauj See txawm hnov cov ntsis xyoob ntsis ntoo ntawd caum ua zog txoog, thiab zoo nkaus li nplooj xyoob nplooj ntoo poob zeeg ntshaw los mus. Muam Nkauj See mam li xam ncig pes lees los mus rau saud seb yog dab tsi. Thaum uas Muam Nkauj See tig loo los mus ces ua cas txawm pom tsib tug txiv thais liab twm hawj, tib pab me plaub ces dub nciab npws loo ntxhib khuav, tib co me qhov muag dub nciab ci qoov ho kaus hniav daj rhuv. Muaj ob tug twb nqis los mus ti nkaus rau ntawm Muam Nkauj See lawm, txawm los mus tuav nkaus Muam Nkauj See npab thiab muab Muam Nkauj See rub rhe pov rhees los mus rau saum cov niag ntsis ntoo. Ces muaj ob tug uas nyob rau saum toj zog los mus txais nkaus tau Muam Nkauj See lawm thiab. Ces tam sim ntawd pab niag liab tus los mus tuav tes tuav taw los muaj txawm cia li muab Muam Nkauj See rub ua rau ntsis ntoo mas co ua zog txoog rau saud lawm. Muam Nkauj See thiaj li tau qw ua suab tawg plho. Ces Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd mam li tig loo los mus no, muaj plaub tsib tug txiv thais liab twm hawj twb muab Muam Nkauj See nqa nto plaws cov ntsis xyoob ntsis ntoo me uas siab txij li tej ru vaj ru tsev ntawd lawm. Tub Xob thiaj li tau nthos nkaus tau Tooj Sua rab ntag thiab sawv tsees khiav si lam los mus ntshe yuav muaj thaj tsam li ib los yog ob dag deb rau nram hav zog. Ces Tub Xob thiaj li muab Tooj Sua rab ntaj ntawd tib cuam tib nkaug los mus ntsia ntsees rau ib tug txiv thais liab dab qaum, ua rau tus txiv thais liab ntawd quaj tib suab nrov awg, poob nrov vij voog rig ruag los mus nrov plog rau hauv tus me nyuam dej ua rau dej txawm lug. Ces tus niag txiv thais liab ntawd txawm cia li da luj luam rau hauv lawm xwb. Tam sim ntawd ces nyob rau saum ntoo plaub tug txiv thais liab saud txawm muab Muam Nkauj See coj khiav ua rau ntsis xyoob ntsis ntoo ces co ua zog txoog raws dej nce toj rau puag pem ub lawm. Tub Xob nkawd khiav ua av no caum ho plaub tug txiv thais liab ntawd muab Muam Nkauj See nqa thiab khiav los mus rau puag saum cov ntsis xyoob ntsis ntoo saud. Ces Tub Xob nkawd yeej caum tsis tau li lauj. Caum caum los mus tib pliag ces nkawd txawm cia li poob qab, ntsia ces pom ua ntsis xyoob ntsis ntoo ua zog txoog ploj ntais rau puag pem hauv dej lawm xwb. Ces Tub Xob nkawd caum caum los me nyuam pliag txawm ua rau nkawd poob qab thiab nrhiav tsis tau li lawm. Ces lub sij hawm no los Tub Xob nkawd tsis paub yuav li cas lawm thiab, niag hav zoov hav tsuag loj loj hav zoov nuj xiab xwb. Nkawd thiaj li tau rov qab los mus rau puag nram qhov uas Tub Xob tau xuas ntaj nkaug ib tug poob rau nram no. Thaum nkawd rov qab los mus txog rau nram no, no tus txiv thais liab twm hawj ntawd tseem tsis tau tuag thiab, tseem nti luj luam thiab ntub dej tag. Lub sij hawm thaum Tub Xob tau muab Tooj Sua rab ntaj cuam los mus nkaug tus txiv thais liab twm hawj ntawd, ces txawm los mus teb rau tus txiv thais liab twm hawj ntawd ib phab tav tshab plaws tshwm kiag los mus rau ntawm nws plab. Mas rab ntaj ntawd yog ib rab uas hnyav heev, yog tej neeg dog dig neeg pej xeem xwb ces yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav nqa tau Tooj Sua rab ntaj ntawd li ntag. Poob saud los mus ces rab ntaj nws hnyav heev lawm lauj. Rab ntaj kuj txawm muab tus txiv thais liab twm hawj ntawd pus los mus nrov plog rau hav dej, ces rab ntaj ntawd txawm cia li ntsia thiab txhos av ploj yuav luag tas rau hauv lawm thiab. Yog li ntawd tus txiv thais liab twm hawj thiaj li tseem tau daig rau ntawm Tooj Sua rab ntaj, nti luj luam rho tsis tau rab ntaj thiab tawm tsis tau ntawd los mus li. Yog nws yuav nti kom dim ces yuav tsum yog ua rau nws phab tav ntawd ntuag tas mas nws thiaj li yuav tawm tau ntawm rab ntaj no los mus xwb. Thaum lub sij hawm uas Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd los mus tshwm plaws, ces tus txiv thais liab twm hawj no tseem ua qhov muag cus les ua nrov awg los mus rau Tub Xob nkawd ntag. Tub Xob tau chim siab heev lawm, nws thiaj li tau txheev tsuag tsuag nws zaj khawv koob uas yog hu nws rab taus xob tag nrho, muab nws sab tes tsa hlo los mus rau saum ntuj xwb, ua rau ntuj dub nciab cua nplawm ntws xob laim pes tsias, txawm cig plaws los mus rau ntawm Tub Xob tes. Tooj Sua saib no Tub Xob twb tuav rawv nws rab taus xob yog tib rab me ci hob ci xiav lus ntawd lawm ntag. Tub Xob thiaj li txawm ua ntsej muag hnyav zog thiab txav los mus ti nkaus rau ntawm tus txiv thais liab, muab nws rab taus tsa hlo los mus rau saum ntuj ua rau xob mas laim pes tsias, yuav npaj muab tus txiv thais liab ntawd tua ntag. Ces thaum no tus txiv thais liab ntawd saib Tub Xob yog ib tug neeg muaj zoo tes taw txuj ci heev lauj. Tsis tas li ntawd los Tub Xob muaj rab taus xob thiab. Yog siv rab taus xob ntawd los mus tua tus txiv thais liab no mas ntshe yuav ua rau nws tej me ib ce ces ntshe ntsoog tag thiab kawg tuag xwb lauj. Ces tus txiv thais liab no thiaj li txawm thov lo lus thiab hais rau Tub Xob hais tias, thov koj laus tij laug lauj, es koj tsis txhob tua kuv, thov koj tseg kuv txoj sia thiab kuv tseem tsis tau xav tuag. Ces ua cas thaum no Tub Xob saib zoj no yog tib tug txiv thais liab twm hawj liab dub plaub mas dub nciab npws loo txho paug xwb, tab sis ho txawj hais lus thiab. Ces Tub Xob thiaj li txawm ua tawv tawv rau hais tias, koj tus ntawm ko yog leej twg tiag? Ua cas nej thiaj li muab kuv Muam Nkauj See coj mus lawm? Yog koj tsis qhia qhov tseeb los rau kuv ces kuv yuav hu xob muab koj hlawv tam sim no ntag. Ces thaum no tus txiv thais liab ntawd thiaj li txawm tau teb rau Tub Xob hais tias, Thov lauj tij laug lauj, es koj tseg kuv txoj sia tso, kuv mam li qhia rau koj. Mas nyob li ntawm pab liab Twm Hawj no, lawv yeej muaj ib txoj keeb kwm dab neeg uas yog puag thaum ub ntawd nyob rau puag tim lub pob tsuas dag saum qaum pob tsuas saud, ces txawm muaj ib lub nroog los yog ib lub vaj loog muaj ib tug txiv huab tais kav thiab tswj nyob rau saud. Tab sis mas tus txiv huab tais no nws yog ib tug uas nyiam nyiam poj niam, los yog hais tias nyiam nyiam tham hluas nkauj. Lub sij hawm ntawd ces tus txiv huab tais no nws twb muaj cuaj tus poj niam kiag lawm, tab sis mas nws txoj kev ua hluas, txoj kev uas nyiam poj niam ntawd yeej tsis tau txaus li. Ces txawm nyob los mus rau ib hnub ntawd tus txiv huab tais no nws thiaj li tau tawm tuaj mus ncig teb ncig chaw, tuaj mus saib xyuas niam txiv laj mej pej xeem, mus saib ciam dej ciam av. Thaum uas nws thiab nrog rau pab tub rog rov qab los mus txog rau puag tom ib tog kev, ua cas txawm pom ib tug ntxhais hluas nkauj quaj thiab khiav taug kev tod los. Ces tus txiv huab tais no thiaj li tau hais kom nws cov tub rog nres saib yog muaj teeb meem dab tsi es tus ntxhais ntawd thiaj li tau quaj thiab thov kev pab khiav tod los. Thaum tus ntxhais hluas nkauj no nws khiav los mus txog, tus txiv huab tais no saib no ua cas txawm yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo zoo nkauj tas zog. Tus txiv huab tais no nws pom dheev xwb ces twb ua rau tus txiv huab tais nws nyiam thiab xav tau xav coj mus ua nws ib tug poj niam lawm thiab. Tus txiv huab tais no thiaj li tau hais tias, Tus me muam, yog muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim rau koj es koj thiaj li tau quaj tas npaum li ko? Ces tus ntxhais ntawd mam li ntsiag thiab so kua muag, nws thiaj li tau hais rau tus txiv huab tais hais tias, twb yog tau muaj ib co neeg phem tuaj muab nws niam thiab nws txiv tua tuag tas lawm. Tsis tas li ntawd lawv tseem yuav caum ntes nws thiab es nws thiaj li tau khiav thiab ntshai quaj li ntawd xwb. Ces tus txiv huab tais thiaj li txawm luag luag thiab hais rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd hais tias, Yog muaj li ko xwb no, koj tsis txhob ntshai thiab txhob poob siab lawm. Qhov uas koj khiav los mus ntsib kuv no ces yog koj muaj hmoo tshaj plaws. Koj puas paub hais tias kuv yog leej twg? Kuv ces txawm yog nej tus txiv huab tais ntag. Kuv mus txog rau lub zej lub zos twg, niam txiv laj mej pej xeem lawv pom kuv, mas lawv yeej huab hwm pe hawm thiab muab nyiaj muab txiaj los mus rau kuv xwb. Tsis tas li ntawd, tej neeg phem neeg tsis zoo, tub sab tub nyiag, yog lawv nyob rau thaj chaw twg thiab paub hais tias kuv tuaj mus ze lawm, mas twb ua rau lawv ceeb thiab ntshai, noj tsis qab pw tsis tsaug zog, thiab yeej nyob tsis tau rau thaj chaw ntawd li lawm. Ces tus txiv huab tais thiaj li txawm tau hais rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd hais tias, Yog tub sab tau muab koj niam thiab koj txiv tua tuag tas lawm no, koj puas kam mus nrog kuv nyob rau lawm tom vaj loog, es kuv mam li saib xyuas koj, tsis pub kom cov neeg phem ntawd los muaj li cas tau rau koj ntxiv? Ces tus ntxhais hluas nkauj thiaj li tau teb rau tus txiv huab tais tias, Tam sim no neeg phem tau muab kuv tsev neeg tua tuag tas lawm, kuv yeej tsis muaj chaw nyob chaw pw, tsis muaj chaw yuav mus. Yog koj kam coj kuv mus rau tom nej vaj loog no tau kawg. Ces tus txiv huab tais thiaj li txawm tau coj tus ntxhais hluas nkauj no rov qab los mus rau tom nws lub vaj loog, thiab tseem coj los muaj nws ib tug niam yau uas yog tus niam thib 10 ntawd lawm thiab. Tab sis ua cas thaum lub sij hawm hnub hmo dhau los mus, ces txawm cia li ua rau tus txiv huab tais no cov niam txiv laj mej pej xeem nrog rau nws cov tub rog uas nyob rau hauv vaj loog cia li ploj thiab pawv. Ib hmo no ces yeej pawv txog li ntawm ob leeg peb leeg xwb yeem nkaus li ntag. Los mus tau muaj thaj tsam li ib lub hlis ntawd xwb, tus txiv huab tais no cov tub rog ces twb pawv pawv los mus lawm coob leej ntau tus, cov niam txiv laj mej pej xeem los tib yam nkaus. Kaj ntug tag kis los mus ces nrhiav tsis pom li lawm xwb, txawm yog mus nrhiav rau qab roob qab hav qab zeb qab ca los yeej nrhiav tsis ntsib tsis pom li ntag. Ces thaum no tus txiv huab tais nws txawm pib nyuaj siab lawm, ho nws cov niam txiv laj mej pej xeem thiab nrog rau cov tub rog los txawm pib ceeb pib ntshai tias, yog ua li cas peb lub zej lub zos no ib txwm nyob thaj yeeb nyob nyab xeeb, yeej tsis lam muaj neeg yuav ploj yuav pawv zoo li no, es ua cas los mus rau xyoo no xwb cia li lam muaj tej xwm txheej txawv tag npaum li no, mas xyov yog ua li cas li lawm lauj. Nyuam qhuav los mus rau tib lub hlis no xwb twb ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem thiab nrog rau cov tub rog twb ploj thiab pawv coob tshaj li ntawm peb plaub caug tawm leej lawm. Ces thaum no cov niam txiv laj mej pej xeem thiaj li tau tuaj mus rau pem tus txiv huab tais thiab hais rau nws hais tias, nws puas yeem yog ib tug txiv huab tais kav lawv lub nroog ntawd diam, mas tam sim no tau muaj teeb meem muaj kev kub ntxhov, tau ua rau lawv cov neeg ploj thiab pawv los mus lawm coob leej ntau tus heev. Yog li ntawd seb tus txiv huab tais yuav daws tej teeb meem no li cas. Ces tus txiv huab tais ntawd thiaj li tau hais rau nws cov pej xeem hais tias, kaj ntug tag kis mas nej yeej meem mus npaj qoob npaj loo los kom puv txhab puv hnab. Dhau li tag kis mus lawm ces txwv tsis pub ib leej twg tawm los mus rau sab nraum zoov los yog tawm los mus rau hav zoov hav tsuag li lawm. Sawv daws yeej meem nkaum twb ywm rau hauv vaj hauv tsev, kaw qhov rooj kom khov khwb kho. Txawm yuav muaj leej twg tuaj hu tuaj diaj qhov rooj npaum li cas los tsis yeem qhib tawm los mus rau sab nraum no. es cia kuv mam li tso kuv cov tub rog los mus zov los mus ntsum caij, seb tus dab phem uas tau muab peb cov neeg thiab cov tub rog ntawd coj los mus noj lawm ua ntu zus yog leej twg. Ces thaum tus txiv huab tais hais li ntawd rau nws cov niam txiv laj mej pej xeem tag, ces sawv daws thiaj li txawm mus npaj qoob npaj loo tsuag tsuag los mus cia rau hauv vaj hauv tsev kom txaus nyias tsev neeg noj thaj tsam li plaub tsib hnub ntawd ntag. Thaum sawv daws npaj qoob npaj loo los mus txhij los mus cia rau hauv vaj hauv tsev tag lawm, ces nyias thiaj li txawm muab nyias lub qhov rooj kaw ntom nti thiab pav khov kho rau, txawm yuav yog leej twg tuaj hu tuaj khob rau sab nraud los yeej tsis qhib li lawm ntag. Ces tus txiv huab tais thiaj li tau tso nws cov neeg los mus ntsum caij los mus zov nyas. Mas nyob li ntawm tus txiv huab tais no thiab nrog rau nws pab neeg, lawv sawv daws puav leej muaj zoo tes taw txuj ci thiab tshaj lij kawg nkaus li thiab. Ces nws pab tub rog ntawd nyuam qhuav ntsum caij los mus tau ob hmo tom qab no xwb, nyob los mus rau ib hmo ntawd mas kuj txawm qaim qaim hli tas zog, ntshe yuav yog thaj tsam li hmo xiab 14 15 ntawd lawm ntag. Lub hli ces yeej nra paug koj ntsia los mus rau sab nraum zoov, ces yeej pom kev nruab qaig hli, muaj neeg nyob tsis deb tsis ze los yeej ntsia pom tag li. Ces cov tub rog uas tus txiv huab tais tso tuaj mus ntsum caij, mas lawv tsis yog hais tias yuav ncig mus mus los los zoo li yav tag los los zoo li txhua txhua hmo lawm. Nyob li hmo no ces lawv kuj txawm los mus nrhiav chaw thiab ua twb zoo nkaus, thaj tsam li ob leeg peb leeg rau ib qho, ob leeg peb leeg rau ib qho, es ua twb zoo soj seb ntsis puas pom muaj dab tsi tshwm sim txawv txav li cas. Ces lawv twb zov zov los mus yuav txog rau yav ib tag hmo ntawd, uas lub sij hawm ntawd ces sawv daws tej niam txiv laj mej pej xeem twb pw zej zog ntsiag to, yeej tsis hnov suab sab qhov twg tuaj li lawm. Ces cov tub rog txawm ntsia los mus rau pem vaj loog huab tais, ua cas txawm pom tus niam huab tais uas yog tus niam thib 10 es tus txiv huab tais tau coj puag tom kev tod los, cia li tawm plaws hauv lub vaj loog huab tais los mus khiav ceev nrooj khiav ceev kawg nkaus. Cov tub rog lawv twb ntsia tsis tshua yeej, pom ploj loog los mus ploj ntais rau tom hav fab hav zoov lawm. Ces cov tub rog lawv kuj txawm xav tias, Ab, twb tsaus ntuj tsaus teb nti tav tsam no, es peb tus niam huab tais tseem tawm tuaj mus dab tsi ne? Ces cov tub rog kuj txawm sawv zom zaws thiab yuav lawv qab mus xauj seb tsaus ntuj tav tsam ntawd lawm, es tus niam huab tais tseem yuav tawm tuaj mus dab tsi. Ces cov tub rog nyuam qhuav sawv zom zaws xwb ua cas txawm sis pom dub hnyoo tsaus nyo rau tom cov hav zoov uas tus niam huab tais khiav mus ploj rau tod los lawm. Lawv mam li ua twb zoo saib no tib tug poj nyav loj thiab tsis loj, tuaj ob tug kaum dawb paug, ho tej me xyoob ntoo uas rawv nrwb nris ntawd ces nyuam qhuav txij tus poj nyav no duav xwb, los tib tug khoov nruj nrhis fawb nyuj nyo tod los, maj mam xam thiab ntsia los mus rau hauv vaj loog, seb puas pom neeg nyob rau hauv es nws twb yuav npaj txhom coj los mus noj ntag. Ces thaum uas cov tub rog lawv ntsum caij nyob rau ib puag ncig ntawd mas yeej coob kawg nkaus thiab, ntshe yuav muaj txog thaj tsam li 20 peb plaub caug leej. Ces lawv txawm pom tus poj nyav no lawm. Cov tub rog ntawd los puav leej yog tib co muaj zoo tes taw txuj ci xwb, lawv thiaj li txawm tau khiav thiab tawm zom zaws qw lom vab vab los mus tawm tsam los mus tua tus poj nyav no. Cov tub rog no los lawv yeej muaj ib co hneev nti hneev xub tshuaj yuav coj los mus npaj tawm tsam tus poj nyav poj dab no thiab ntag. Ces thaum no tus poj nyav saib zoj ua cas cov tub rog yuav khiav los mus coob tag npaum li. Tus poj nyav no kuj tsis paub tias xyov nws yuav los mus txhom yuav los mus tawm tsam los mus tom tus twg ua ntej. Ces tus poj nyav no thiaj li tau nyooj ib suab ua rau av deeg daws thiab hais rau cov tub rog no hais tias, Nej heev diam yog, hmo no mas kuv yeej muab nej coj los ua kuv pluas zaub kom tas xwb ntag. Tab sis mas yeej vim yog tus poj nyav no nws tsis paub hais tias neeg yaj ceeb lawv yeej muaj cov uas muaj zoo tes taw txuj ci kawg nkaus li thiab. Thooj txhij tam sim ntawd xwb ces cov tub rog no twb thau lawv cov hneev nti coj los mus zes hluav taws, ua rau cig liab pes vog cig daj rhwb rhuv, thiab tua los mus rau tus poj nyav ntawd lawm. Muaj ib txhia ces tus poj nyav kuj xuas tes los mus thaiv los mus npuaj tau, tab sis mas muaj ib txhia ces txawm dhau los mus chob los mus ntsia tus poj nyav ntawd lawm. Nyob li ntawm cov xub tshuaj xub hluav taws no yeej muaj kuab thiab muaj tshuaj kawg nkaus. Yog tias tus poj nyav ntawd tsis ua twb zoo thaiv, es cia cov xub tshuaj ntawd los mus ntsia raug nws lawm, ces tib pliag ntshis xwb yuav ua rau cov tshuaj txhaum ntawd huam tuaj, thiab tuaj yeem ua rau tus poj nyav ntawd tuag tau ntag. Tam sim ntawd uas cov xub tshuaj tab tom los mus ntsia zom zaws tus poj nyav, ua rau hluav taws mas cig liab pes vog hlawv tus poj nyav ntawd thiab. Ces tus poj nyav no thiaj li txheev tsuag tsuag nws cov khawv koob tag nrho xwb, ua cas txawm ua rau cua nplawm ntws cua hlob hlob tas zog. Tej me ntsis xyoob ntsis ntoo ntawd mas rawv nrwb nrees, muaj tej tsob ces twb vau dam nrov nkij nkuaj vau nrov rig ruag los mus rau av lawm. Lub sij hawm no cua loj thiab cua hlob heev tau ua rau tej me ceg khaub thiab ceg tsuag nrog rau nplooj hmab nplooj qhua mas ya los mus lawm si laub si lug rau tom tus txiv huab tais cov tub rog, ces thiaj li ua rau lawv ntsia tsis pom tus poj nyav li lawm. Tus poj nyav thiaj li tau rho loo tau cov xyoob cov ntoo ntawd coj los mus nplawm los mus npuaj tus txiv huab tais cov tub rog. Tam sim ntawd lawv saib ces tsuas pom hauv paus xyoob hauv paus ntoo ces tawm dawb pes vog, av ces ya liab vog, los mus nrov pig poog rau ntawm lawv xub ntiag rau ntawm lawv hauv ntej. Muaj tej tug tsis ceev faj tsis nco qab ras, ces tau raug tus poj nyav ntawd xuas hauv paus ntoo los mus nplawm ua rau tes taw caj npab ib ce tej ces ntsoog tas li ntag. Ho muaj qee tus ces tau raug tus poj nyav ntawd muab txhom coj los mus xuas qhov ncauj tib kaug los yog tib ntxo xwb ces ua rau tuag kiag lawm thiab. Tam sim no tus poj nyav thiab nrog rau tus txiv huab tais cov tub rog tseem tab tom sib tawm tsam sib ntaus sib tua muaj muaj ceem, ua rau suab riam suab ntag ces nrov nrib nreeb, suab quaj suab qw ces qw zom zaws ntshoo nrooj rau sab nraum zoov tuaj. Ces tus txiv huab tais nyob rau sab hauv tsev thiaj li txawm hnov dheev los, ua cas nws saib kiag rau ntawm ib sab no tsis pom nws tus poj niam niam yau ntawd lawm. Tus txiv huab tais uas twb zoo mloog rau nraum zoov mas hnov nws cov tub rog qw ntshoo nrooj tuaj xwb. Ces tus txiv huab tais thiaj li txawm tau tawm plaws los mus txog rau ntawm qhov rooj ntsia los mus rau nram tiaj. Ua cas tib tug poj nyav mas loj thiab tsis loj lauj, ib ce ces tseem tab tom kub hnyiab liab pes vog, los mus xuas dub xuas hauv paus ntoo los mus nplawm los mus tawm tsam tus txiv huab tais cov tub rog, mas ua rau nws cov tub rog ces yeej tuag lawm coob leej ntau tus kawg nkaus rau nram tiaj thiab. Tam sim ntawd los cua yeej nplawm ntws, cua ces nrov vwg nrad tuaj ua rau ntsis xyoob ntsis ntoo ces rawv nrwb nris xwb. Ces tus txiv huab tais thiaj li rov qab loo rau hauv tsev mus nqa nws rab ntaj yuav tuaj pab cov tub rog tawm tsam thiab tua tus poj nyav ntawd ntag. Thaum tus txiv huab tais rov qab tawm plaws tuaj txog rau sab nraum no xwb, tab tom nws cov tub rog muab tus poj nyav ntawd txo leeg taw tag ua rau tus poj nyav ntawd vau nrov poog los mus rau ntawm tus txiv huab tais xub ntiag ntag. Ces tus txiv huab tais thiaj li tau dhia tib plhaw ntshe yuav siab txij nkaus li ru tsev pem no, los mus tib ntag rau tus poj nyav ntawd caj dab ua rau tus poj nyav ntawd tau tu nrho ntog tsis lam rau nram hav ntshav txhua ntsos. Ces tus poj nyav ntawd txawm cia li tshee tshee tib pliag ntshis tuag kiag lawm. Thaum no ces mam li ua rau cua daj cua dub tus, ces tus txiv huab tais ntawd thiaj li txawm noog nws cov tub rog hais tias, ua cas peb lub nroog no ib txwm yeej tsis tau hnov tsis tau muaj leej twg pom dua nyav li? Ua yog li ntawd no tus poj nyav no ho los rau qhov twg los? Ces cov tub rog ntawd thiaj li txawm tau teb rau tus txiv huab tais hais tias, peb los kuj tsis paub yam nkaus thiab, tab sis mas lub sij hawm thaum peb ntsum caij los mus txog rau yav ib tag hmo ntawd, ces ua cas txawm pom niam huab tais yau tawm plaws rau pem qhov rooj ko los, tab sis mas khiav ceev ceev tas zog khiav si lam pom ploj loog los mus ploj ntaiv rau tom hav zoov lawm xwb. Peb thiaj li txawm xav hais tias ua cas tsaus ntuj tsaus teb nti tav tsam no, thiab koj twb hais tias txwv tsis pub leej twg tawm los mus rau sab nraum zoov no li, tsis hais nruab hnub los hmo ntuj. Tab sis ua cas peb txawm pom niam huab tais yau khiav ceev los mus ploj rau tom hav zoov lawm. Ces peb thiaj li tab tom npaj zom zaws thiab yuav lawv qab mus saib niam huab tais yau mus dab tsi. Ua cas thooj txhij tam sim ntawd xwb ces txawm pom dub hnyoo kom nyos los rau tom hav zoov tod los. Peb mam li ua twb zoo saib no tib tug poj nyav loj thiab tsis loj tuaj ob tug kaum dawb paug nkhaus vos, ho cov ntsis xyoob ntsis ntoo ntawd ces txij nws duav xwb. Mas tej zaum tus poj nyav no yuav tsum yog koj tus niam yau ntawd lawm. Ces tus txiv huab tais thiaj li txawm ua twb zoo los mus saib tus poj nyav ntawd zoo zoo no. Ua cas tus poj nyav ntawd ces txawm yog nws tus me niam yau uas lawv coj rau puag tom tog kev tod los ntag. Ces tus txiv huab tais thiaj li paub kiag lawm hais tias tos txij thaum es yuav tau tus niam yau no los, es cia li ua rau nws cov tub rog nrog rau cov pej xeem nyob rau lub zos no cia li ploj thiab pawv lawm coob leej ntau tus tag npaum li no, los yog nws yuav tau ib tug niag poj nyav los mus ua niam yau ne. Ces tam sim ntawd los kuj lig heev lawm thiab. Tus txiv huab tais thiaj li tau hais rau nws cov neeg hais tias tam sim no los tsaus ntuj thiab lig heev lawm, ces cia kaj ntug tag kis peb mam li rov qab tuaj xyuas seb yuav ua li cas rau tus niag poj nyav poj dab no. Yog li ntawd ces tus txiv huab tais thiab nrog rau nws cov tub rog thiaj li txawm rov qab los mus pw tas lawm. Ua cas los mus rau tag kis tshiab ntawd thaum nyuam qhuav pom kev dawb vog pom kev huv si xwb, ces tus txiv huab tais txawm mloog los mus rau sab nraum zoov no ua cas hnov nws cov tub rog nrog rau cov niam txiv laj mej pej xeem mas qw ntshoo nrooj qw lom vaj vab rau sab nraud tuaj. Tus txiv huab tais thiaj li tau sawv los mus xyuas seb yog ua li cas lawv twb tau muab tus poj nyav poj dab ntawd tua tuag lawm, es tseem muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim ntxiv thiab. Ces thaum tus txiv huab tais tawm plaws los mus txog rau sab nraum qhov rooj nraum no, ntsia kiag los mus rau nram tiaj, ua cas tib tug yawg nyav mas loj thiab tsis loj lauj, luaj nkaus li tus poj nyav nag hmo tuaj ob tug kaum dawb paug nkhaus vos, nqa tib tug qws tuaj tuaj pom tas zog, tus qws ntawd mas ntshe koj ib puag ob puag tsis tas, los mus nplawm tus txiv huab tais cov tub rog, los mus tua cov niam txiv laj mej pej xeem, ua rau niam txiv laj mej pej xeem tej vaj tsev mas piam thiab puas ntsoog tag. Ho tus txiv huab tais no cov tub rog los twb tuag yuav tas tiag tiag li lawm thiab. Vim yog hais tias tus yawg Nyav los tus txiv Nyav ntawd mas yog ib tug uas muaj zoo tes taw txuj ci thiab muaj lub dag zog loj heev. Tus uas lawv tau muab tua tuag nag hmo ntawd ces yog tus txiv Nyav no tus poj niam ntag. Qhov nws cia nws tus poj niam yees siv thiab txia los muaj tus ntxhais hluas nkauj es los mus yuav tus txiv huab tais ntawd mas tsuas yog nkawd lub tswv yim xwb. Nkawd yuav ua li ntawd es kom nws tus poj niam los mus yuav tus txiv huab tais, ces nws tus poj niam thiaj li yuav ntes thiab txhom tau cov neeg hauv lub vaj loog no los mus rau nkawd ob me niam txiv noj ua tshais ua hmo mus kom ntev lawm yav tom ntej. Yog li ntawd ces thaum tus txiv Nyav los tus yawg Nyav no nws paub hais tias tus txiv huab tais thiab nrog rau nws cov neeg tau muab nws tus poj niam tua tuag lawm, tau ua rau tus txiv Nyav no nws chim siab heev es nws thiaj li los mus ua phem rau cov niam txiv laj mej pej xeem thiab nrog rau tus txiv huab tais ntag. Ces thaum tus txiv huab tais pom dheev li no, mas tus txiv Nyav ces yeej nyooj laug laws ntxi kaus nyas rau nram tiaj, muab nws tus qws los mus nplawm los mus tawm tsam tus txiv huab tais cov tub rog, mas ua rau cov tub rog yeej tsis muaj ib tug twg yuav muaj tsab peev xwm muaj cuab kav txav los mus ze los mus ti tus txiv Nyav ntawd li ntag. Nws xuas nws tus qws ntawd los mus tib nplawg rau qhov twg xwb, mas ua rau ncho pa lug av deeg daws av tawg pleb nrees, ua rau av ces dhia liab pes vog rau txhua txhia qhov chaw. Ces thaum no tus txiv huab tais nyob rau pem theem siab pem no ntsia los rau nram tiaj, tus txiv Nyav ntawd yog ib tug uas muaj zoo tes taw txuj ci thiab muaj zog heev lawm. Yog li ntawd thiaj li ua rau nws cov tub rog tsis muaj tsab peev xwm yuav los mus tawm tsam tau. Ces thooj txhij tam sim ntawd xwb tus txiv Nyav ntawd kuj txawm ntsia los mus pom dheev tus txiv huab tais, tau ua rau tus txiv Nyav ntawd haj yam chim heev. Nws rov qab qw ib suab nrov nrov thiab dhia nrad los mas ua rau nrov pig poog ncho pa lug, tsuj cov xyoob cov ntoo nrad mas dam nrov nkij nkuaj, dam tawg dawb pes vog nrad los mus xwb ntag. Ces tus txiv huab tais thiaj li txawm rov qab khiav ncaj qha los mus nkag plho rau tsev thau loo tau nws rab ntaj tawm plaws los, tib rab me ntaj dawb paug ci hob thiab. Tawm plaws los mus txog ntua rau ntawm qhov rooj saib no ua cas tus txiv Nyav ntawd twb los mus sawv tib tug ntxoov nyos ntxi kaus nyas, ob tug kaus mas dawb paug ntshe yuav ntev thaj tsam li ntawm ib dag ntawd ntag. Tam sim ntawd xwb ces tus txiv Nyav ntawd twb xuas nws tus qws tib nplawg saud ntxoov nyos los mus. Tus txiv huab tais thiaj li tau khiav ceev ceev tib plhaw kauv pes ntxees rau tom ntej. Tus txiv Nyav ntawd tus qws los mus nrov poog rau ntawm tus txiv huab tais lub qhov rooj, ua rau ib puag ncig ntawd ces tawg ntsoog ntxaws nrib pleb nrees, ua rau ncho pa lug. Tus txiv huab tais nyuam qhuav sawv tsees tau xwb, tus txiv Nyav ntawd twb rov qab muab nws tus qws tuaj pos tib nplawg ua rau ntxoov nyos saud los mus. Ces tus txiv huab tais rov qab khiav ceev ceev tib plhaw kauv pes ntxees rau tom ntej, rov qab los mus nrov poog ua rau av deeg daws tawg pleb nrwb nrees ncho pa lug. Ces thaum no tus txiv huab tais tsis muaj tsab peev xwm yuav los mus tawm tsam tau tus txiv Nyav ntawd lawm thiab lauj, vim yog tias nws muaj hwj chim muaj dag zog thiab muaj zoo tes taw txuj ci heev. Tus txiv huab tais no thiaj li tsis muaj cuab kav yuav txav los mus ti thiab tawm tsam tau li. Ces tus txiv Nyav ntawd tas zog xuas nws tus qws los mus nplawm los mus ntaus tus txiv huab tais xwb ntag. Tus txiv huab tais ces tsuas pom dhia ploj ntais rau pem ploj ntais rau nrad. Tib pliag ntshis xwb ces tus txiv Nyav no twb tau muab tus txiv huab tais lub tsev ntaus ntsoog thiab pob tag li lawm. Mas nyob rau nram qab zog nram qab tsua daj nrad no mas txawm muaj ib lub qhov tsua nyob rau nrad thiab. Ces thaum tus txiv huab tais tseem tab tom los mus tawm tsam los mus sib ntaus sib tua nrog tus txiv Nyav ntawd, ces cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws twb khiav los mus nkag tas los mus nkaum rau nram lub qhov tsua nrad lawm. Ces thaum no tus txiv huab tais nws saib zog kov li cas tawm tsam li cas los yeej tsis yeej tus txiv Nyav ntawd. Yog tseem tawm tsam los mus ntxiv thiab tib pliag ntshis tom ntej no xwb, ces ntshe tus txiv huab tais thiab nrog rau nws cov tub rog kawg raug tus txiv Nyav ntawd muab ntaus tuag thiab muab tom noj li lauj. Yog li ntawd ces thaum no tus txiv huab tais cov tub rog thiaj li tau hais rau nws hais tias, Txiv huab tais, koj kav tsij khiav ua ntej los mus nkaum rau nram lub qhov tsua nrad, es cia peb mam li tiv thaiv thiab tawm tsam nrog tus txiv Nyav no. Yog koj tsis ua li ntawd ces ib ntsis saum toj no xwb peb yeej kawg raug tus txiv Nyav no muab ntaus tuag tas li ntag. Yog li ntawd thaum no tus txiv huab tais saib zog ua tsis tau tes lawm, nws thiaj li tau khiav ceev nrooj los mus rau nrad. Ces tus txiv Nyav kuj tau caum qab tab sis mas tus txiv huab tais cov tub rog kuj tiv thaiv thiab tawm tsam nrog. Los mus tib pliag ntshis xwb ces tus txiv Nyav kuj tau muab tus txiv huab tais ntawd cov tub rog ntaus tuag yuav tas tiag tiag li lawm. Ntshe tsuas tshuav muaj thaj tsam li ntawm kaum tawm leej khiav dim nrog tus txiv huab tais los mus rau nram qab tsuas nram pob tsuas daj lawm xwb. Tab sis mas nyob rau nrad no ces txoj kev uas yuav nqis los mus rau lub qab tsuas daj hauv mas txawm ua theem ntaiv nqis los mus rau hauv xwb. Ces phab pob tsuas ntawd mas yog ib phab siab siab tas zog. Yog tus txiv nyav ntawd nyob rau saum no ncav tes tuaj mus ces tsis txog lub qhov tsua lawm thiab. Ho yog nws nqis los mus rau taw tsua ncav hauv tuaj los tsis txog lawm thiab. Lub qhov tsua ntawd mas txawm nyob rau yav nruab nrab ntawm phab pob tsuas ntawd. Ces thaum tus txiv huab tais thiab nrog rau nws cov tub rog twb khiav los mus nkaum los mus ploj rau lub qhov tsua tas lawm, ces tus txiv nyav ntawd mam li dhia pem no los mus txog. Los mus txog rau nrad los tus txiv nyav no ua tsis tau li cas rau tus txiv huab tais thiab nrog rau nws cov tub rog los mus rau nws cov niam txiv laj mej pej xeem uas sawv daws tau los mus nkaum nyob rau lub qhov tsua hauv. Tus txiv nyav ntawd kuj txawm los mus zov ntev loo nyob rau saum no, nws yeej ua tsis tau li cas rau lawv li. Tab sis mas lawv cov uas khiav dim los mus nkaum rau lub qhov tsua hauv los lawv yeej nqa tsis tau zaub mov noj los mus li thiab los. Lub sij hawm uas lawv khiav los mus ntawd ces yeej yog hais tias hua siav ciaj siav tuag khiav los mus xwb. Ces thaum no yuav tawm los mus los tus txiv nyav yeej zov rawv rau saum hauv tsua, ho tsis tawm los mus los yeej tsis muaj dab tsi noj li lawm. Ces tus txiv huab tais no los nws kuj yog ib tug neeg muaj zoo tes taw txuj ci thiab txawj khawv koob heev thiab. Nws kuj txawm txawj ib txoj khawv koob uas tuaj yeem hloov cev thiab yees siv txia los ua taus liab. Ces thaum no tus txiv huab tais nws kuj kawg tswv yim tsis paub yuav ua li cas, es thiaj li yuav coj tau nws cov niam txiv laj mej pej xeem nrog rau nws cov neeg tawm tau ntawm lub qhov tsua no los mus. Yog tias dhau ib ob hnub saum toj no lawv tseem tsis tawm ntawm lub qhov tsua no los mus thiab, ces yeej ua rau sawv daws kawg tuag tshaib li ntag. Yog li ntawd tus txiv huab tais no thiaj li tau txiav txim siab ua khawv koob rau nws cov niam txiv laj mej pej xeem nrog rau nws cov tub rog los mus rau nws tus kheej, kom sawv daws lub cev loo thiab txia los mus yog liab kom tag. Ces tom qab uas tus txiv huab tais ua zaj khawv koob ntawd tag nrho xwb, txawm cia li ua rau lawv sawv daws hloov cev thiab txia los mus yog tib pab liab tag nrho lawm. Ces thaum lawv yog liab no lawm mas lawv tej tes taw nplaum thiab tuav pob zeb pob tsua ruaj heev. Lawv txawm yuav nyob rau phab pob tsuas no los yog tias dhia rau puag tim tej ntsis xyoob ntsis ntoo los yeej tau, lawv yeej tsis txhawj li lawm ntag. Ces lawv thiaj li maj mam tawm thiab nqis los mus rau hauv taw tsua rau hav zoov, los mus nrhiav txiv xyoob txiv ntoo noj tuav siav ua ntej. Es yog tus txiv nyav ntawd khiav mus lawm, ces tus txiv huab tais no mam li rov qab ua zaj khawv koob los mus daws kom txhua leej txhia tus rov qab los mus yog neeg zoo li qub. Tab sis mas thaum uas lawv tawm ntawm lub qhov tsua uas yog phab pob tsuas daj no los mus rau hav zoov, ces twb ua rau tus txiv nyav no pom lawv lawm thiab. Yog li ntawd tus txiv nyav twb nqis los mus nyob rau hav zoov tos lawv ua ntej lawm. Ces thaum lub sij hawm uas lawv los mus yog liab txia ua liab tag nrho no lawm, mas tus txiv huab tais ntawd yog ib tug uas loj dua thiab yeej txawv zog cov liab tag nrho. Ces nws txawm yog tus ua ntej tus coj pab liab uas coob ntshe muaj txog thaj tsam li ntawd xya yim caum tus liab ntawd ntag. Lawv kuj txawm nqis zom zaws saum lub qhov tsua phab pob tsuas daj saud los mus ti nkaus rau hav zoov, txawm los mus dhia nplawg ntia rau tim tej ntsis xyoob ntsis ntoo los mus nrhiav txiv noj. Ces lawv twb tsis nco qab faj hais tias tsam ib ntsis tus txiv nyav twb nqis los mus nyob hauv tos lawv lawm. Ua cas thooj txhij tam sim ntawd txawm cia li pom ua rau ntoo co ua zog txoog tshwm plaws rau tom plawv zoov los yog tib tug txiv nyav loj li loj siab li siab tuaj ob tug kaum dawb paug nkhaus uas los mus rau saum qhov ntswg, nqa rawv tib tug qws tuaj tuaj pom los mas ua rau av deeg daws tod los ntag. Ces tus txiv huab tais liab no thiaj li tau quaj ib suab qw ib suab nrov nrov, ua rau nws cov niam txiv laj mej pej xeem nrog rau cov tub rog cov neeg txawm cia li sib tw dhia rov qab nce zom zaws los mus rau tim phab pob tsuas daj, nce zom zaws yuav npaj los mus rau saum lub qhov tsua lawm. Ces thaum nws cov neeg sawv daws twb khiav zom zaws ua ntsis xyoob ntsis ntoo co ua zog txoog los mus rau tim taw tsua tag nrho lawm, nws mam li khiav ceev nrooj lawv qab. Thaum nws cov neeg twb nce los mus nto plaws rau saum lub qhov tsua thiab nkag tag nrho rau hauv lawm, tus txiv huab tais liab ntawd nyuam qhuav txog ntua rau tim phab pob tsuas xwb, ces tus txiv nyav twb tau yuj nws tus qws nrov fwj nrov si lam tod los mus teb rau tus txiv huab tais liab taub hau los xwb qwb ntawd, ua rau nrov nphooj rau tus txiv huab tais liab xwb, ces nws txawm quaj ib suab nrov nrov ua rau hav yeem lug, tes taw plam plhuav poob nrov fwj nrov ruag los mus rau qab tsuas. Tus txiv nyav los mus txog ces tus txiv huab tais liab ntawd twb ua nruj nriag ua luj luam, tsuas tshuav txoj sia tsis tu lawm xwb. Tus txiv nyav ntawd los mus khaws nkaus tau nws tus qws rov qab los mus loos tib teg rau xwb, ces ua rau tus txiv huab tais liab ntawd tauj tawg tag nrho paj hlwb dhia dawb vog ntshav ntws si, Tus txiv huab tais liab ntawd txawm cia li tuag nthi qhov ntawd lawm. Ces thaum no tshuav nws cov niam txiv laj mej pej xeem nrog rau nws cov neeg lauj, nyob rau saud kuj tshuav nws ib tug thawj tub rog thiab. Sawv daws kuj txawm khiav los mus nkaum tag rau puag saum lub qhov tsua saud lawm. Tab sis mas thaum no lawv cov uas nyob rau saud ces yeej tsis muaj ib tug twg uas yuav txawj txoj khawv koob yees siv thiab txia los mus yog liab ntawd li ntag. Tsis muaj leej twg yuav ua khawv koob daws kom lawv rov qab rhais los mus yog neeg zoo li qub lawm lauj. Ces lawv sawv daws tsis paub yuav li cas na, yuav tawm los mus los tus txiv nyav ntawd yeej tseem zov rawv, yuav nyob rau hauv los kuj tsis muaj dab tsi noj thiab. Tab sis mas thaum no ces tshuav tus thawj tub rog ntawd ua tus coj lawm xwb. Yog li ntawd sawv daws thiaj li txawm pom zoo thiab muab tus thawj tub rog ntawd tsa los mus lawv tus txiv huab tais, uas yog ib tug txiv huab tais liab coj pab liab twm hawj nyob rau ntawm lub pob tsuas daj no ntag. Ces los mus tau ntau hnub ntau hmo tom qab no tus txiv nyav yeej tseem zov rawv rau qab tsuas tsis khiav los mus rau qhov twg li. Ua rau nws cov neeg niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tshaib plab tshaib nqhis heev. Ces nws thiaj li tau hais rau sawv daws hais tias cov txiv tsev uas khov kho nrog rau cov tub rog, peb yuav tau tawm los mus rau sab nraud, los mus nrhiav txiv hmab txiv ntoo los mus rau poj niam me nyuam noj tuav siav ua ntej. Yog tias peb yuav coj poj niam me nyuam tawm mus peb yeej tawm tau, tab sis tsis paub hais tias xyov tus txiv nyav ntawd yuav los mus phem rau peb lub sij hawm twg. Yog li ntawd peb yuav tsum tau xaiv cov txiv tsev uas muaj dag zog khov kho nrog rau cov tub rog peb tawm mus xwb. Ces tus txiv huab tais liab uas yog tus thawj tub rog lawv nyuam qhuav tsa los mus yog tus txiv huab tais tshiab no, thiaj li tau coj nws cov neeg cov txiv tsev sawv daws tawm los mus nrhiav txiv hmab txiv ntoo los mus rau poj niam me nyuam no. Ces thaum lub sij hawm lawv tawm los mus mas lawv yeej yog hais tias xyuam xim kawg nkaus thiab ua twb zoo, tsis pub kom tus txiv nyav ntawd pom lawv li. Ces lawv twb nyiag kev tau los mus nrhiav txiv hmab txiv ntoo coj los mus rau poj niam noj ntshe yuav muaj li ob peb zaug tom qab no lawm, uas yog lub sij hawm twb dhau los mus ntshe muaj thaj tsam li ib lub hlis ntawd lawm ntag. Thaum lub sij hawm no ces tus txiv nyav ntawd zov zov tas zog, los ua cas nws yeej zov tsis tau pab liab twm hawj no tua li lawm. Ces tus txiv nyav ntawd thiaj li tau khiav tawm ntawm thaj chaw no mus lawm thiab. Tsis paub tias xyov yog nws khiav mus rau rab teb rooj ntug qab teb qaum teb los yog mus rau qhov twg li lawm. Ces thaum no tus txiv huab tais liab twm hawj mam li coj nws pab neeg tawm los mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau ntawm lub hav zoov, thiab nce rov qab los mus nyob rau saum lawv lub qub zog los yog qub vaj loog. Tab sis mas tus txiv huab tais liab twm hawj no kuj yog ib tug uas siab twm xeeb heev. Yog leej twg ua tsis haum nws siab, tsis yuav nws hais, tsis mloog nws lus, ces nws yuav muab tus neeg ntawd tom kom tuag xwb ntag. Ces thaum lub sij hawm twb dhau los mus tau ntau xyoo tom qab no ntxiv, kuj txawm ua rau pab liab twm hawj no muaj tsab peev xwm yees siv thiab txia tau rov qab los mus yog neeg zoo li qub. Tab sis lawv tsuas txia thiab yees siv los ua tau neeg ib nyuag pliag ib nyuag pliag ntshe tsuas ntev thaj tsam li ntawm ib ob nas this ntawd xwb. Dhau qhov ntawd ces lawv tus kheej lub cev yeej yuav rov qab txia los yog rhais los mus yog liab li lawm. Yog li ntawd ces thaum uas Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd ntes tau tus txiv thais liab twm hawj uas yog tus txiv huab tais liab no cov neeg ntag, Tub Xob thiaj li tau tso kav thawj hais tias yuav muab nws tua. Ces tus txiv thais liab twm hawj ntawd thiaj li tau thov lo lus thiab hais rau Tub Xob hais tias thov Tub Xob tsis txhob rawm maj muab nws tua, vim nws tsis tau xav tuag, nws tseem xav yog neeg thiab. Ces ua cas thaum no Tub Xob saib no tus txiv thais liab ntawd cia li lam txawj hais lus. Tub Xob thiaj li rov qab ua tawv tawv thiab hais rau nws hais tias koj yog leej twg tiag tiag, ua li cas koj thiaj li txawj hais lus, thiab plaub tug liab ntawd coj Muam Nkauj See mus rau qhov twg lawm? Yog hais tias koj tsis qhia qhov tseeb los mus rau kuv, ces kuv yuav muab koj tua txiav koj caj dab tam sim no ntag. Ces tus txiv thais liab twm hawj thiaj li tau thov lo lus thiab qhia tag nrho ib puas yam tsav ntawm pab liab no rau Tub Xob tag. Ces thaum no tus txiv thais liab twm hawj no thiaj li tau hais rau Tub Xob hais tias, Muam Nkauj See, mas kuv plaub tug phooj ywg ntawd lawv coj mus rau pem tim lub qab tsuas daj, yuav coj mus rau peb tus txiv huab tais yuav ua poj niam los yog coj mus ua peb tus niam huab tais ntag. Thaum uas tus txiv thais liab twm hawj tau hais li ntawd rau Tub Xob tag, ces tau ua rau Tub Xob chim heev na, nws thiaj li tau hnyav zog zaim hniav zeeg thiab hais rau tus txiv thais liab twm hawj no hais tias, Koj cia li coj wb kev mus rau puag tim pob tsuas daj tam sim no, yog tsis li ntawd ces wb yeej kawg muab koj tua pov tseg xwb ntag. Ces tus txiv thais liab twm hawj thiaj li txawm hais tias, Thov lauj, thov neb tso kuv es kuv mam li coj neb kev mus rau puag tim pob tsuas daj. Ces Tub Xob thiaj li txawm mus txiav kiag tau ob txoj kav theej ntshe luaj nkaus li ntiv tes, coj los mus khi kiag tus txiv thais liab twm hawj no caj dab, ces mam li los mus rho kiag tau Tooj Sua rab ntag. Tus txiv thais liab twm hawj no thiaj li tau coj Tub Xob nkawd kev ncaj qha los mus lawm puag tim pob tsuas dag. Lawv los mus lawm tib tsam zog uas lub hnub qaij nroos rau puag tim npoo roob, tshuav thaj tsam li ob hlua nyuj xwb ces lub hnub twb yuav poob qhov. Tub Xob lawv ntsia los mus rau puag saum hauv tsua uas yog nyob rau puag saud mas tseem tiaj thiab dav heev, yog tus txiv huab tais yav ntuj thaum ub lub nroog ntag. Nyob rau taw tsua no ntsia los mus rau puag saum ncov tsua, ces pom cov liab mas nkag dub vog thiab quaj zom zaws ua rau hav yeem lug rau puag saum ncov tsua tuaj xwb ntag. Ces Tub Xob nkawd thiaj li tau kom tus txiv thais liab Twm Hawj no coj nkawd kev mus. Tab sis mas lub sij hawm ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm, tsis paub tias xyov yuav tav twg lawv mam li nce mus txog rau saum hauv tsua saud. Ces Tub Xob lawv los mus lawm tib pliag zog xwb kuj txawm tsaus ntuj, tab sis mas nyob li hmo ntawd kuj txawm yog ib hmo qaim qaim hli tas zog pom kev zim zuag. Tub Xob lawv nce los mus lawm ib hmo kaj ntug plaws, Tub Xob lawv mam li nce los mus txog rau puag saum hauv tsua puag saum ncov tsua saud. Nce los mus txog ntua rau saud mas nyob rau saud ces tiaj tiaj dav dav tas zog, txawm yog ib lub qub nroog pom tej qua vaj qua tsev mas yeej tseem sawv nplawg pes ntiag, tej lub me pob pob ntais ntais. Vim yog tias cov tsev yav ntuj thaum ub mas lawv muab av thiab muab pob zeb coj los mus puab los mus xov xwb, ces tseem pom tej qua vaj qua tsev tej vaj loog mas sawv nplawg ntias nphob nphob pob pob po po tas zog. Nyob rau yav sawv ntxov no tseem tab tom cov niam txiv laj mej pej xeem nrog rau cov tub rog liab, ces tab tom nkag dub pes vog tuaj mus rau pem tus txiv huab tais liab qhov chaw nyob ntag. Tub Xob lawv thiaj li maj mam soj maj mam lawv qab los mus txog rau pem. Cov liab mas coob thiab tsis coob li laus, dub vog ib tiaj ntshe yuav muaj txog thaj tsam li ntawm 2000 3000 tawm tus ntag. Tus loj tus me tus luaj li cas los muaj tag dub vog rau pem tiaj pem xwb. Ntsia kiag los mus rau pem theem siab zog uas muaj ib lub pob zeb loj loj ntshe yuav luaj thaj tsam li ntawm ib lub tsev, tib lub me pob zeb loj av daj rhuv. Nyob rau saum qaum pob zeb ces muaj tib tug txiv thais liab Twm Hawj, tus ntawd mas zoo nkaus li yog ib tug uas loj dua ntais ntag. Tib tug me plaub dub nciab npws loo txhoj paug, tib tug me plaub ntxhib khuav, ob tug kaus mas dawb paug nkhaus vos, ob lub me qhov muag dub nciab ci quv, sawv tib tug me pliab pliab ntswg plim pliaj ntus ntsia los mus rau nram tiaj nram nws cov neeg nram no. Ces ua cas tam sim ntawd xwb txawm hnov cov liab mas quaj thiab qw zom zaws, sawv tsees zaum ntua sawv tsees zaum ntua tsa tes tsa taw. Ntsia kiag los mus rau pem qab pob zeb muaj plaub tsib tug txiv thais liab Twm Hawj coj tau Muam Nkauj See los mus txog rau pem ntag. Lawv twb muab Muam Nkauj See coj los mus tu zam hnav khaub ncaws tag, nws tej me ib ce ntawd mas yeej dai paj hmab paj ntoo mas liab pes vog rau. Ces thaum uas Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd pom dheev li no, ces ua rau Tub Xob lub siab tsis kheev li laus. Cov txiv thais liab Twm Hawj ntawd kuj txawm muab Muam Nkauj See nqa kiag coj los mus zaum rau ntawm ib lub rooj uas yog nyob rau ntawm qab pob zeb ntawd. Ho nyob rau ib puag ncig ntawm Muam Nkauj See ntawd mas tej nyuag txiv hmab txiv ntoo ces ntsuab liab pes vog daj rhwb rhuv rau pem tsw ha tsw qab zib ntxiag xwb ntag. Hnub no ces txawm yog ib hnub uas lawv yuav muab Muam Nkauj See coj los mus yuav tus txiv huab tais tus txiv thais liab Twm Hawj pem. Ces Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd thiaj li txawm tau ncaj qha los mus rau pem cov liab pem lawm ntag. Thaum nkawd los mus ze zuj zus ces txawm muaj ib tug me nyuam liab tig loo tuaj pom nkawd. Tus me nyuam liab ntawd txawm dhia tib plhaw thiab quaj tib suab nrov nrov ua rau hav yeem lug xwb. Ces pab niag liab ntawd thiaj li txawm tig tag nrho los mus rau nram Tub Xob nkawd ntsia tib pab me ua plim pliaj ntus los mus rau nrad. Ob, ua cas txawm muaj ob tug neeg txawv ntsej muag tuaj txog rau nrad thiab lauj. Ces thaum uas Tub Xob nkawd los mus ze zuj zus, cov me nyuam thiab cov maum txawm cia li thaub qab thiab nkag zom zaws rov qab los mus rau tom plawv lawm. Ho ua cas cov txiv txawm cia li tawm zom zaws tib co me tsa tsa ntswg ntxi kaus nyas, tib co me taub hau ces pam thawj lawm, ho zaim hniav ziag nyooj nrov ib awg los mus rau ntawm Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd lawm thiab lauj. Ces thooj txhij tam sim ntawd Tooj Sua thiaj li txawm tau thau loo nws rab ntaj los tib rab me dawb paug ci hob. Tub Xob thiaj li tau txheev tsuag tsuag nws zaj khawv koob tag nrho hu nws rab taus xob, thiab tsa hlo nws sab tes rau saum ntuj ua rau xob laim pes tsias cig plaws rau ntawm nws sab tes. Tib rab me taus xob mas ci hob xiav lus thiab xwb. Tam sim ntawd ua cas ntuj txawm cia li dub nciab cua nplawm ntws, zoo nkaus li ntuj yuav los nag. Ces pab liab Twm Hawj ntawd txawm cia li dhia nplawg ntia ua rau av ces ya tsig nqug ncho pa lug pem, los mus tawm tsam los mus sib ntsuas zog ua tsov ua rog nrog Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd lawm ntag.